Hagajing kai AFC Champion League quarter final first leg happening ke Al Hilal Persia ke Kenhun Benzema ke Al Ittihad. Bat kini baru arteli klub kini negeri Saudi Arabia. Haba pai syagara kecing kai ke Al Hilal kalau yo berpen kijar nengkong lengba ke penalti balkan jad dau Mitrovic haga minit ke basau peu. Batang hadin ar minit kata haga minit ke basau peu ar ke Al Hilal kalau yo yang mentep ke gol ke ar. Lengba orang elek kai bakensai ujongka u Al Dawsari. Bad hadu bukut ke kelas step ke Al Hilal katam da ar lanot. Bad haga kela mit kata ke minit ke ban riu ke Al Ittihad ke hapan elek kai tang si peungut. Hadin bau player ujongka u kante ulai opediang ia ke red card. Bad day lama gini ki ar gol ke Al Hilal kalala ban pelim ya ke Al Ittihad halaying da ar lanot haga ke jingle kai quarter final first leg. Hagajing kai Champion League round 16 second leg happening ke Bayern Munich Persia ika Lazio. Haga first leg ke Lazio kalala ban pelim ya ke Bayern Munich dai Waylanot. Haba pai pat syagan ke jing kai second leg ke Bayern Munich kalayo ban penki jar lengkong haga minit ke balai pra lengba orang elek kai bakensai ujongka u Harikin. Bat gane gade ru ke gol penya kai haga gol aggregate. Bada shua benkut ke kela step kata ke minit ke basau peusan plus R u Thomas Muller ulayo bentep ya ke gol ke ar naga benta ke Bayern Munich. Bad gane gade ke gol pentam haga gol aggregate naga benta ke Bayern Munich. Bada haga kela mit kata ke minit ke ban riu peun riu Saisin u Harikin ulayo biang bentep ya ke gol ke ar ke jong u bad ke balai naga benta ke Bayern Munich. Bad dele bagini ki lai gol ke Bayern Munich kalala ban pelim ya ke Lazio haga ne ke jingre kai da lai lanot bada haga gol aggregate da lai la ka way. Baleng bagan ke jing job ke Bayern Munich kalayo berrung syaga quarter final menta ke Samoy. Agawai par ke jing kai bring ke Real Sociedad Persia ya ke Kenhun u Mbappe ke PSG. Haga first leg ke PSG kalala berpelim ya ke Real Sociedad da ar lanot. Bad haga ke second leg ke PSG kala korbiang ya ke nam job. Hadin bagalala berpelim ya ke Real Sociedad da ar la ke way haga ke jing kai bad saula ke way haga gol aggregate. Bad haga ke jing kai urang lekai bakensai jong ke PSG u Mbappe ulio bentep ar gol. Kada ulio bentep haga minit ke bakhatsan bad haga minit ke basan penriu.